Chers élèves de la filière STE du lycée technique, je vais continuer la deuxième partie de l'amplificateur opérationnel. On a déjà abordé dans la première partie l'introduction sur ce composant et son principe de fonctionnement avec quelques applications. On a vu l'amplificateur non inverseur et inverseur. Maintenant, on va voir le montage amplificateur-suiveur. Donc, pour l'amplificateur suiveur, on a un très simple montage. On a ici E+, on relie l'entrée inverseuse, non inverseuse à l'entrée VE et l'entrée E- sera reliée à la sortie. Donc, suivant que cet amplificateur il est idéal, donc on a dit que y égale à E plus moins E moins égale à 0, ce qui donne VS égale à VE. Donc l'entrée, on dit ici dans ce montage que l'entrée suit la sortie. Donc c'est un montage utilisé pour une simple adaptation entre les différents blocs ou étages. Pour la deuxième application, le deuxième montage, c'est l'amplificateur sommateur. Donc, toujours la même démonstration qu'on fait. On calcule E+, qui est égal à ici la masse, c'est 0, relié à la masse. E- par la théorème de Millman, qui est égal, donc, le point, le potentiel fait. Donc, c'est R0, c'est V1 sur R0, plus V2 sur R0 plus V3 sur R0 plus de la résistance RF. Donc, l'extrémité de le potentiel VS sur RF. Sur la somme de les résistances Kamlin. 1 sur R0 plus 1 sur R0 plus 1 sur R0 plus 1 sur RF. Donc, puisque l'amplificateur opérationnel il est idéal, on pose que y égale à 0, c'est-à-dire E plus égale à E moins. C'est-à-dire l'expression كامل اللي هنا il est égal à 0, يعني البسط ديالو كيساوي 0. Donc V1 sur R0 plus V2 sur R0 plus V3 sur R0 plus VS sur RF égale 0. Nous allons la sortie VS. Donc, on va garder ce terme VS sur RF égale. Dans ce côté, on va faire 1 sur R0 en facteur. 1 sur R0 en facteur de V1 plus V2 plus V3. Ce qui fait VS égale. Donc, la résistance à moins RF sur R0 en facteur de V1 plus V2 plus V3. Donc, la sortie VS, elle est en fonction de la somme des trois tensions à l'entrée, multipliée par un gain avec une signe moins. Donc, c'est un sommateur. Le montage qui dit la sommation des tensions d'entrée plus inversion. Donc, c'est un sommateur inverseur. Pour l'autre montage, donc une autre application de cet amplificateur, l'amplificateur soustracteur. Donc, la même démonstration, on va calculer la sortie en fonction de l'entrée. Je vous l'expression d'elle, je vais le fonctionnement de le montage. Donc, E+, هي هذه غادي نحسبوها un diviseur de tension. Donc, بغينا هاد la tension هنايا هي la tension اللي داخله les deux résistances, c'est V2 fois la résistance R4 sur la somme des deux résistances R3 plus R4. Pour le E-, غادي نديرو Millman, c'est la tension V1 sur R2 plus VS sur R1 sur 1 sur R2 plus 1 sur
R1. Voilà. Puisque l'ampliope idéal, يعني عندنا الحق نقولوا هذيك l'hypothèse ديال E plus égale à E moins. هذا غير في لو كا ديال l'ampliope idéal وفي لو ريجيم لينيير حيت عندنا هنا كونتر رياكسيون نيجاتيف. دونك هاد ليكسبرسيون كيساوي لينا هذا سي V2 égale V2 R4 sur R3 plus R4 égale هذا من بعد ما غادي نديرو ليه لا سامبليفيكاسيون. دونك غادي يعطينا سي V1 غادي نعملو نشرو هنايا سي V1 sur R2 R1 V1 R1 plus VS fois R2 divisé sur R1 fois R2 R1 plus R2. دونك غيمشي لنا هذا مع هذا غادي يبقى لنا هاد لو تيرم هاد لي دو تيرم. دونك سي V1 fois R1 plus VS fois R2 divisé sur R1 plus R2. Donc on va extraire le terme de VS, c'est-à-dire V2 fois R4 sur R3 plus R4. غادي نفرقوا هادو باش يبان لنا سي V1 fois R1 sur R1 plus R2 plus VS fois R2 sur R1 plus R2. دابا هو لو تيرم اللي فيه VS ولا باين c'est-à-dire VS fois R2 sur R1 plus R2 égale c'est V2 fois R4 sur R3 plus R4 moins V1 fois R1 sur R1 plus R2. C'est-à-dire VS égale, c'est V2 fois R4 sur R3 plus R4 fois l'inverse R1 plus R2 sur R2 moins V1 fois R1 sur R1 plus R2 fois R1 plus R2 sur R1. دونك هنا تمشي لنا هذه مع هذه باردون هنايا R2 هي هاد لو تيرم اللي كاين مع VS. pour simplifier هاد لو تيرم l'expression de VS. donc pour simplifier غادي ناخذ واحد l'hypothèse غادي on considère que R2 égale à R3 et R1 égale à R4. donc R3 غادي نعوضوها ب R2 و R4 نعوضوها ب R1. donc VS égale V2 fois R1 قلنا فين ما كانت R4 غنعوضوها ب R1 sur R2 plus R1 fois R1 plus R2 sur R2 moins V1 fois هنا بقات لنا غير R1 sur R2. دونك كيمشي لنا هاد لو تيرم مع هذا غادي تبقى لنا VS égale V2 fois R1 sur R2 moins V1 fois R1 sur R2. Ce qui fait VS égale R1 sur R2 en facteur de V2 moins V1. donc هاد المونتاج داكشي علاش سمينا soustracteur تيدير لنا la soustraction entre les deux tensions d'entrée ou qui est multiplié par un gain qui est positif. Donc c'est un soustracteur non inverseur. Donc après avoir vu le fonctionnement de cet amplificateur en régime linéaire,
Maintenant, on va aborder le régime non linéaire. C'est le régime dont l'amplificateur opérationnel est en boucle ouverte ou bien en réaction positive. Fait les deux cas qui sont en régime non linéaire, c'est régime de saturation. C'est-à-dire que l'epsilon qui est 0 seulement في l'état de كنقولوا في l'état de commutation. غير في هذيك le moment de commutation اللي تيكون epsilon كيساوي 0. Mais à part la commutation, إلا كانت epsilon supérieur à 0, Vs كتاخد واحد la valeur de saturation اللي كنسميوها plus V saturation. وإلا كانت عندنا epsilon inférieur à 0, Vs كتاخد واحد la limite اللي هي moins V saturation. دونك باش تفهموا مزيان غادي ناخذ واحد ليكزامبل. دونك عندنا هنايا ان مونتاج امبليفيكاتور اون كومباريزون يعني اون ريجيم نون لينيير. عندنا هنا لو سينيال دونطري et l'attaque la sortie non inverseuse وفي لا سورتي باردون il attaque l'entrée inverseuse و le V référence يعني داك لو سينيال دو ريفيرونس اللي بغينا نقارنو مع هاد لو سينيال دونطري il attaque la sortie non inverseuse. دونك هذا هو ليبسيلون لا طونسيون ديفيرونسييل. دونك عندنا هنايا الا جينا نديرو اناليز ديال الفونكسيونمون تاع المونتاج لو او بلس il est égal à V référentiel يعني داك السينيال ديال المرجع. le moins il est égal à la tension d'entrée. Donc on sait toujours que l'epsilon il est égal à E plus moins E moins. Donc c'est la différence de potentiel entre les deux entrées. C'est-à-dire on a deux cas. يعني هاد الإبسيلون يا إما خصو يخرج لنا بوزيتيف أو بيان نيجاتيف، حيت ما يمكنش يكون كيساوي زيرو في هاد لو كا ديال نون لينيير. إلا كان سي في او دابا غادي نديرو واحد لاناليز ديال لي كا. سي في او سوبيريور ا في ريفيرونسييل c'est-à-dire قلنا هذيك في او هي اللي كاينه هنا في الاو موان، يعني او موان هي اللي كبر من الاو بلس. في هاد لو كا كيفاش غيكون هاد لا ديفيرونس دو بوتونسييل؟ دونك هذا هو اللي كبر c'est-à-dire epsilon inférieur à 0. C'est-à-dire Vs في هاد لو كا غادي تكون كتساوي moins V saturation. و في لو كا où VE inférieur à V référentiel و VE هي هاد ال E moins c'est-à-dire E moins inférieur à E plus c'est-à-dire epsilon supérieur à 0, ce qui implique que la sortie غتخرج لينا plus V saturation. واحد لا رومارك غادي ندير هنايا غادي تردوا البال بالنسبه لهاد لو مونتاج كنسميوه ان مونتاج كومباراتور. غادي تعرفوا امتى كيكون هاد لو كومباراتور، امتى غادي يكون انفرسور وامتى غادي نقولوا نون انفرسور. تيكون عندنا هاد الكومباراتور انفرسور في لو كا او في ريف كاينه في لا بورن بلس، يعني كاينه في او بلس ملي كناتاكيوها ال او بلس، وكيكون نون انفرسور في لو كا او لو في ريفيرونس كاين في البورن او موان. دونك هادي سولمون c'est une remarque. Pour maintenant on va passer au comparateur inverseur à double seuil. Donc pour هاد الدوبل سوي l'avantage ديالو هو كيليميتي دوك لي بروي، عوض ما يلقى ان سول سوي غير يتلاقى بها ويرجع يدير الموان ساتوراسيون ولا البلوس ساتوراسيون، كيوليو عندنا دو سوي، وحده كتردو الموان ساتوراسيون موان في سات، وحده كتطلعوا البلوس في سات. دونك غادي ناناليزيو لو فونكسيونمون ديال هاد لو مونتاج. كوم فو روماركي عندنا هنايا كونتر رياكسيون اون رياكسيون بوزيتيف، عندنا البلوس هو اللي رديناه لا سورتي، والاو موان اتاكيناه بواحد لا طونسيون سينوسويدال في او لا طونسيون دونطري. دونك رياكسيون اون فوا غنلقاو رياكسيون بوزيتيف يعني خدامين في النون لينيير. هادي كتحط لكم كوم كيسيون الاولى في لي زيكزارسيس، واش لينيير ولا نون لينيير، خصك تعرف المونتاج بعدا فين خدام. بويسكو
Le montage il est en mode non linéaire, c'est-à-dire l'epsilon اللي قلنا هو le plus moins un moins qui ياخد deux valeurs supérieures à 0 ou inférieures à 0. Donc on a ici dans le montage E plus par un diviseur de tension, c'est Vs fois la résistance R1 sur la somme des deux résistances R1 et R2. Pour le E-, d'après le montage, c'est VE. Donc, d'où epsilon est égal, donc c'est E plus lié Vs fois R1 sur R1 plus R2 moins VE. دابا soit بهاد la relation ou bien نرجعوا لهنا المونتاج وغادي نشوفوا هاد البوان نحددوا فيه لا طونسيون. دونك لا طونسيون اللي داخله لهاد البلوس هي الفي ريفيرونس، هو داك السينيال المرجعي اللي كنقلبوا عليه باش نقارنوا معاه. دونك سي لو سوي، اون فا ديتيرميني لي سوي دابري سو بوان. الا لاحظتوا عندنا هنا هاد البوان دو بوتونسيال نقدروا حددناه بديفيزور دو طونسيون. دونك عندنا دو كا، حيت في ليكسبرسيون ديالو عندنا في اس، وهاد في اس كتاخد دو فالور سولون la valeur de epsilon. Soit epsilon supérieur à 0, يعني Vs قلنا كتاخد لينا plus V saturation. Donc avec le V référentiel, ça sera égal à plus V sat fois avec le terme des résistances R1 sur R1 plus R2. وإلا كانت Vs إلا كانت epsilon inférieur à 0, donc غادي تاخد لينا moins V sat moins V saturation, c'est-à-dire V référentiel est égal à moins V sat fois R1 sur R1 plus R2. Donc هادي غادي نسميوها V référence 1 وهادي غادي نسميوها V référence 2. Donc عندنا deux tensions de référence, de seuil. داكشي علاش سميناه un comparateur de seuil. هادوك لي دو سوي كنسميوهم كنسميو هذا الفي ريفيرونس 1 غادي نسميوه لو في اش يعني لو سوي هو، وهاد الفي ريفيرونس 2 غادي نسميوه لو في بي سي لو سوي با. Donc on va simuler le fonctionnement de ce comparateur par un graphique. Donc on a ici le signal triangulaire, c'est le signal d'entrée VE, et les seuils ici, c'est le seuil de comparaison, c'est VRF. Ici, c'est VRF2. Et celui-là, c'est VRF1. Comme on a déjà vu leur expression. Donc, ce montage, il compare le signal V référence avec le signal VE. Donc, à chaque seuil, donc dans ce seuil, l'intersection de ce seuil avec la tension d'entrée, il descend de plus V saturation à moins V saturation. Il continue dans moins V saturation jusqu'à l'intersection avec le seuil VB. Il monte jusqu'à plus V saturation. Il continue jusqu'à l'intersection avec le seuil VH. Il descend encore à moins V saturation. Donc, il continue par la même méthode. Voilà. Donc, on obtient un signal rectangulaire. C'est la sortie de ce comparateur. Ou سميناه de seuil حيث qui compare le signal d'entrée avec les deux seuils VH et VB. Donc la différence باش نديرو la différence مع المونتاج اللي جاي عندنا هذا c'est un comparateur inverseur. Donc إلا لاحظتوا هنايا هاد لا بارتي اللي كيكون لو سينيال VE positif, l'autre signal de sortie il est négatif. Donc تيكون l'inverse ديال السينيال d'entrée في le signe ديالو. هادشي علاش سميناه inverseur. Donc on va passer à l'autre comparateur non inverseur à double seuil. Et pour ce montage, il s'agit d'un comparateur non inverseur à double seuil. Donc la réaction elle est positive. Réaction positive خدامين في le régime non linéaire.
Donc, في هذا le régime, on peut considérer que au moment de basculement, في ديك الوقيته اللي كانت كتبدل لينا VS من بلس فيسات لموان فيسات، عندنا هاد لا غولاسيون هادي. بغينا غير باش نجبدو داك ليكسبرسيون ديال في ريفيرونسيال تاع لي سوي. دونك في دابا حنا عرفنا كيفاش نجبدو او بلس او موان، راه ولاو ساهلين بالنسبه لينا. في هادي او بلس سي في او سور ار 1 بلس VS sur R2 divisé sur 1 sur R1 plus 1 sur R2. هذه E plus. Donc, كتساوي E moins اللي هي 0. Le relié à la masse implique que VE sur R1 plus VS sur R2 égale 0. Implique VE sur R1 égale moins VS sur R2. C'est-à-dire VE égale à moins R2 sur R1 fois VS. Donc هنا هو l'expression اللي كنقلبوا عليه، هو مناش غادي نجبدو في référence. Donc عندنا دو cas. Si epsilon supérieur à 0 يعني VS plus V saturation، ولا إلا كانت عندنا إبسيلون inférieur à 0 هي VS كتساوي موان V saturation. يخرجوا لنا دابا دو سوي. الأولى غادي تكون V référentiel 1 qui est égal، غنعوضو plus V saturation هي موان R2 sur R1 fois V saturation. Deuxième seuil, c'est V référentiel 2 اللي غادي تعطينا moins R2 sur R1 moins R2 sur R1 fois moins V saturation. donc غتمشي هاد الموان مع هاد الموان غادي تبقى لينا positif R2 sur R1 fois V saturation. هادي هي V référentiel 2. donc هادو هما لي دو سوي. بالنسبه لهاد لو سوي لو بروميير سوي غادي نسميوه VH vers B. اش كيدير لينا؟ كيحولنا من نيفو هو لنيفو با ديال VS. دونك هو لو سوي اللي غادي يهبط لينا لو سينيال. وهاد لو سوي الثاني سي VBH هو اللي غيطلع لنا لو سينيال VS. باش تفهموا مزيان غادي نديروا واحد سيمولاسيون غرافيك هنا في لو دياغرام. دونك عندنا هنا توجور VE تريونغولير، وعندنا هاد لي سوي هما هادو. دونك هاد السوي اللي الفوق وهذا، دونك هذا اللي هنا بوزيتيف هو هذا هو الفي بي اش فيغ اش، وهذا لو دوزيام سوي اللي هنا هو الفي اش بي هو اللي غيبقى يطلعنا. دونك هاد الفي اس غتكون كتساوي مثلا موان في سات. اون فوا غتلاقى لانترسيكسيون مع هاد لو سوي ديال في بي اش غادي تطلعها للنيفو هو بلس في سات. اون فوا غتلاقى مع هاد لو سوي غادي تنزلها لموان في سات اكسيتيرا. غادي نكملوا مع هاد لي زانترسيكسيون افيك لي سوي حتى كنحصلوا على لو سينيال في اس فينال اللي غادي يخرج لنا ريكتانغولير كيف العاده. دونك تي باسكولي، هذا هو لو مومون دو باسكولمون، كي باسكولي في هاد لي زانترسيكسيون. اون فوا كيوصل شي انترسيكسيون كيبدل لو سونس، كيرجع للنيفو با الا كان في الهو، وكيرجع للنيفو هو الا كان في النيفو با. Voilà, donc c'est ça le cours des amplificateurs opérationnels. C'est une synthèse. Dans la prochaine vidéo, je vais vous présenter quelques exercices à propos de ce composant. Merci pour votre attention.